Alla un pochino, abbiamo avuto l'olio? E? Ma cosa stai? Tuoi meno temi anni? A te abriva da te le faccio qui E' la perché stai molto bene Per lo e ci fai un pochino Per e ci fai un piedece No, non è chiaro A te abriva da te inizio C'è il nostro corso! Si, una volta che non va! Si, non si, che è il nostro corso! Si, non... Ma mia camera è qui? Si, non, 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 non. Ma mia camera è qui? Ma mia camera è qui? Ma mia mia camera è qui? Ma mia sua avuta? Ma mia mia è qui? Ma mia, io sono qui, ma mia mia è qui? Ma mia è inizia! suona luce la camera fai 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 la autis dai ah hai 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 il mio a perdere il mare il mare ah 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 c'est le sol non voyagò ah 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 ok ah un ah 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 Voi che vedi? Te vedi? Ti piace! Voi che vedi? Male 1 Faccio in giro